Demat, setu-ni en dezer sadare, ata o klask, pem troad d'armaout, bet ar c'hanval ar vechmañ. Ur video diweza ur boa gwelet penaos e oa em droet ar plant evit bevañ en dezers. Ar memes tra emañ vant da ober ar video-mañ evit al loenet, traoù zo ad kavim. Bevañ en dezers ne ket dez, ber e ar boued hag an dour. Er video-mañ e komzi muioc'h an dour, ha neus ket kalz a dra da eva en dezerzioù. Dour zo en oa zizou memes tra a gweste ar c'hanvalet da eva ouspenn kant pe daour an litra dour dindan un nebet munutennoù hep ken. Met peurliesañ ne vez dour nivel bet a red mat eo kavout doare wal da zastum an eñ evit chom beo. Pelec'h kavout dour neuze. Dour zo er boued deja, met strategiezioù de c'hortoz zo bet kavet gant loenet zo evit tennañ an eñ eus an douar pe eus an aer zo ken. Diouz an noz e kuit a razet kangourou o zoul evit klask ar greun a zrebon. Men ez rebon ket an neo diouz tu. Kuzat a reont an neo dindan an douar, peurliesañ ur gambr spesial en o zoul. Gant glebor an toul e c'hwez ar greun eus tregant dregant. Drebi ar greun a douret se a zo a valc'h evit bastad a ezhommoù dour bevenet a razet kangourou ha no deus ket ezhom da eva tampet neuze. Un doare da zastum dour ken souezus all o deus kavet an prevanet. A zasat o c'hogen evit dastum ar glis. Lo deus ar c'hwilet en dezers Namibian o deus bossou bi an hidrofil, a sach an dour, war o c'hein. Glizenni a ravarno dour brumen ar beure hag ere de kan o ligou hidrofobek, a zibouls an dour, war zu o genou. Un doare da ober hag ar c'hell degas da sonj zini plant zo en dezers. Gwelet an eus eo gwez ar c'hanvalet da eva rementat bras a zour e beramzer. Men e servij ket deo, ma ne vefen ket gwez da virou d'an eñ evit tal a ouz ar prantadoù hir a zerc'hor. Pa evan, reont pourvezhioù dour en o stomok hag e keligou ruz o goad. E kontrol d'ar pezh a gredom, ne zalc'h ket ar c'hanvalet dour en o bossou, a zo leun a bourvezhioù druzoni. A drugarez deo e c'hell ar c'hanvalet chom pell hep drebi. Ul liam zo etre ar bossou hag an dour memes tra, dour a vez produet pa vez bevezet an druzoni. Ne ket tout kavout ar miroù dour a rabat forannañ en dantvez ken prizius. Kement traia er mez eus ar c'horf a zo dour ennañ, an aer zo ken. Ha pa vez serc'h er an dezers e vez gleb pa eru ar skevent. Ma vez karzet buan ez a kuit gantañ ur bern ezen dour. Men ma vez kanoliet an er gleb se plegou ar fozioù fri e c'hlizen an ezen dour a zo en er di an alet, drestol da noz, hag e c'hell bezañ a tapet. Se zo koz o deus ar c'hanvalet, an antiloped hag ar razet kangourou, fozioù fri e stumur mil hent. C'hwezi e an eilabek da gol dour. Bronneget an dezers no deus kaziman kroagennoù c'hwez ebet. A druzoni spesial a laka o c'hoc'hen da vez ar didreuzus kenañ d'an dour. Un doare all da gol dour eo stota. Evit kol an ebetañ ar gwella azour dre an ense e ranker kaout lounezi e fedus gwez da brodui troaz dizourennet. Bronneget zo, evel a razet kangourou pe a gerboazet a brodu o zroaz gant ur boukl hir kenañ a rodeo an tud a tapout kalz dour a rog ma zeru an troaz er c'hwezigel. Neuze eo dizourennet kenañ troaz a loenet se, kol a reont pep gwech nebeutoc'h a zour eget omp pa stotomp. E chuomp gant un dra un tammdereator e brezhoneg eget egalek marteze. Eus strategiez all eo a tapout an dour eus ar benveget koazañ a-raok na vefe skarzet eus ar c'horf ar boued ne ket bet koazet. An prevanet zo en dezers a zo gwez da tapout an holl zour a, ma digarezit, da garat korserc'h. Loenet all an dezers, ar slejvilet a la pousset hag ar bronneget, n'int ket gwez da ober kemense. Met kal sec'hor e o c'hor eget an hini. Ma digarezit ur vechal. Seul dommor a seul sec'hor an amzer, seul vur a zour a vez kollet. Neuze, techet ouz an tomder, ha diouz ar sec'hor, a chikour da espern dour. Ar c'huget a zo gore vihan war o c'hein evit gwarezi an eo diouz tomder kre a leur. An prevanet zo o deus pa vioù hir evit chom pell diouz a leur. Un doarel da ober eo cheñch e zo aret a vevañ. Kalz loenet hag av bod dindan an douar e toulloù kleuziet ganto pe emogevio l'er ma c'hellont chom er goudor diouz an tomder.
L'eau an eo, a gerboazet da skouer, o deus dibabet bezañ oberi an diouzh an noz evit chasea la drebi. Ur strategie ez all, kousket e pad an an. Gouzout a reont bez eus loenet da garc'hel goanvat, da lavar ode kousket pel amzer evit tremen ar goan eb drebi na eva. En dezerzio loenet zo a ra ar kontrol. Kousket a reont e pad pel pa vez redom an amzer, evel semañ kont gant botet an dezers. Abalamour da sec'hor didruez o deus cheñchet loenet o doare da wenna hag o c'helc'hiad buez. Botet an dezers o deus synchroniset o c'helc'hiad gwenna gant mare ar glebor. Pul der an dour hag ar boued hag resk chañsou ar e vihan da chom beo. Ret mat eo tal ouz an tomder pa ne c'heller ket techel diouta. Ur feur teo evel in ar c'hanvalet a warez diouz an tomder a diouz ar c'hol dour. Ouzpense eo skler feur loenet an dezerzout tom evit adkaskinou an eol. Met pa vez tapet re a domder e c'heller en em zizober diouta. Ar feneget da skouer. A implij o diouz skouarn bras evit tapout an disser a son evel just, met divez evit reolia ouz temperadur diabarz. Gwaziet o diouz skouarn a chekour an eo da skarz a tomder o c'horfare dre skinia an eo war-zu an diavez. Varanet an dezers, diouz o zu, a den splet eus ur c'hoc'h skantek evit brasad ar goread stok gant an aer diouz ar mintin a diouz an noz, pez a chekour da skarza an tomder a re. Gelout a reont an all a buan kenañ, ivez, un tamm evel ar chas, monet on eo buan an aer a freska diabar zo genou hag o c'horf da heul. Kentor eget kolkalz dour evit tal ouz an tomder e c'hell an ur ikset lezel ouz temperadur diabarz da greski diouz an deiz e pez an klan. Ur bern traoù a chomfe da lavar o diwar ben biologiez hag emzalc'h loenet an dezers, met red mat eo kloza. Liammou meus laket ez eskrivadenn ar video ma fel deoc'h gouzout diroc'h, ken ur vechal en ur video all, ken a vo.